Khapangni takhuk tei bukhuk song. Motha NLFT bai twiduljak Royal Borok Army ni bwkhaktwi haino hai Tripura hasteni jotto lukurokno saklai phiro. ADC chongmari paithangmani yagulo phano Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai wngmani, aborok belaino uanama singcha tei kirima singcha. Tipra hasteo democracy eba gonotontro phaimani ulo kwbangma chongmari lai thangmani nukha. Buini dophani borokrokno obo hai wngmani nukyakhu. East Pakistan ni phaiwi chini ha tei nok huk refugee punarbason chai langon jar bhumi tar hinwi segwi namani. Tabuk hwnkhe CAA ni bisingtwi raida bisingo khopjakya illegal immigrant rokno legal banokmani. Aborok le tei nukliya de norok? Tiprasa bai Tiprasa takhuk bukhuk thansa baksa wngwi chini manthaino teisa segwi kiphilwi tunani, abole muitu kwrwi kha de? Abono muitu tongkhe mothani okra chakra tei kuchuk beremni dagimung tei saklaimungno khwnana nangmole. O jagao tai kaisa manwi chwng nugo, thansani khorang tei kobokmung khwnawi tai kubuni mothani phainairok, especially East Pakistan ni phainai wanjwi bai twiduljak party ni phainairok. Tabuk phano borokni agini tongmung kwcham swlaiyakhu. Borok Tipra mothani kubai chumui, borokni sak motoktwi tei muchungtwi personal agenda implement khlai tongo. Omo hai akol tei culture Tiprasarokni bisingo agio to de tong? Norok uansugwi naidi, chongmari paidorobni gotona. Sak bai sak tanchiklaimani bisingtwi buini dophani borokno tamo message rimani kwlaikha? Thansani bana tolao phaiwi mohai oroi poroi khwlaimani abo belaino chaya. Abono mwthakna bagwi jotonono chwng kobokjao. Norok dakti dakti o samung sitra khlai tongmarokno mwthakna khlaidi. Tumung norok mwthakya hwnkhe chwng samungo nokhornai. Hani lukurok baksa uansugwi mano, motha NLFT tei chukya mungsa khlai maya hinwi. Phiya takhuk tei bukhuk song, norokno chwng sana muchungo. Chini bororok joto block area sub zone zone amchaiono tongo. Norok bai sijakya hai khe tongbaio. Nangmani jora hwnkhe swrapsa baino samungo nokhornai. Paithago Tipra hasteni jotto lukurokno chobani chibai yapharwi aswk sawino tinini kok mwthakkha. Royal Borok Army ayuk lokthun, Motha NLFT ayuk lokthun. Hambai.